Truyền thông ta pô dih. Dah kơ ană ƀôn sang. Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ah, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kâo mơi kiăng pơdah dơ̆ng kơ tơlơi pơdah, tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Hiư̆m pă kơ ñu kiăng tŭm hơdrăp ră, kiăng mă pran jua kơ ană ƀôn sang hmâo tơña Dega ta, hăng tơlơi mŭt tơma hăng ñu. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ta tŭ rŭng, tŭ bơngăt mơ̆ kơ tơlơi anai, hăng tơlơi ñu iâu hòa giải dân tộc anai. Tơlơi hòa giải dân tộc lĕ ta ƀuh ră anai lĕ, tui kâo mưn, kâo pô, wơ̆t hăng ană ƀôn sang ta dah ñu thâo hluh. Thâo khăp pap kơ ană ƀôn sang ta lĕ mă mơ̆ng thŭn 75 ih dih. Ñu brơi tơdah ñu hmâo mơneč mă mơ̆ng anŭn ñu iâu. Ñu brơi ta, tơ tĭ, ta kiă kriê lŏn čar ta pô, ta pui ƀơ̆ng ta pô. Lĕ ta hăng ñu lĕ, khŏm ñu hmâo tơlơi luă gŭ mơ̆ng anŭn ơi yă met wa ta anai ñu tŭ ơh hăng ñu ih. Samơ̆ ñu tŭ hơnai mơ̆ng anŭn pơ anai anŭn ñu ƀu brơi ta hmâo tơlơi anŭn ôh, ñu tước pih quyền. Ih hluh mơ̆ ñu đŏk tơlơi ta ruă ruê kơ tơlơi ñu mă điều luật tơlơi hiến pháp quốc tế, lĕ tuyên ngôn độc lập Hồ Chí Minh đŏk anŭn. Ih thâo mơ̆ ñu đŏk anŭn, yua đŏk anŭn lĕ yua Prăng, Mi. Ih ƀuh ñu lĕ chống Pháp chống Mi tui ñu anai yơh. Ñu đŏk tuyên ngôn độc lập, ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lợi dụng čar arăng kơ. Tất cả mọi người ñu iâu sinh ra đều có tự do và bình đẳng anai yơh. Không ai tước lấy quyền ấy. Samơ̆ ră anai ñu hơdip hăng ta hiư̆m pă, ñu hmâo mơ̆ tơ anŭn, hmâo. Ñu ƀu brơi hmâo quyền sa mơta kơ ôh. Ih ƀuh ñu čih mơ̆ng thư kêu gọi hă, ƀôdah hră mơar lă ñu čih, ih ƀuh, ih čih, ih lăng mơ̆. Đơ set kơdrĕč ih ƀuh đah đong tăm yơh. Mơnuih mluk gŭ tui kâo lĕ abih bang mơnuih tơpă kăn tơmơ̆. Ƀing arăng mơ̆ hluh mơ̆ ñu lĕ. Nước Cộng hòa ñu ƀuh yơh. Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc, ih ƀuh mơ̆. Cộng hòa ñu tơm đư̆ mơ̆ hă? Tự do mơ̆ hă? Hạnh phúc mơ̆ hă? Sĭt hmâo hạnh phúc. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai lĕ arăng dŏ set tơlơi ană ƀôn sang ta ră anai anŭn ƀu kiăng dŏ jum ñu tah. Lu mơnuih kâo tơña. Tơ tĭ kăn kiăng lĕ, kiăng ly khai yơh. Hơnai ĕp, hơnai ƀing Yuan tơpul ñu hơnai lĕ kiăng ta tơ tĭ yơh ñu kiăng hơnai. Wơ̆t čar rơngiao đai. Kiăng tơ tĭ yơh. Samơ̆ tơ tĭ sĭ thâo tui tơ tĭ hăng ñu dơ̆ng. Ñu pơdjai ta lu laih, tơ kâo hăng ih laih. Arăng krư̆ ta djai hơdip pơ kiăng nao mŭt kơ ñu dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Ta kiăng mơ̆ anŭn, ta ƀu kiăng ta kơ ƀuh. Tơ kâo pô kâo ƀu kiăng ta. Pơ mơnuih mơkăn ta ƀu thâo ôh. Taih ta laih, krư̆ ta laih, ih lăng. Tơdah ñu hmâo tơlơi pơmĭn biă ñu hmâo kơ ñu lĕ pran jua ñu thâo hluh, ñu mă hĭ ta anai, ñu đuaĭ ta hĭ ta. Ƀôdah ñu taih ta, hmâo taih ta mơ̆ ñu tơña ruă ruê nao brơi ta klĕ, tơm ƀu bruă ta. Mă bruă mơ̆ng xã mơ̆ng huyện mơ̆ng tơ̆ ƀôdah ta pui ƀơ̆ng mbĭt. Kiă kriê sang anŏ ta pô anŭn. Ta ăk anŭn yơh. Kơ anai lĕ mă taih djai hơdip ta, djai sang krư̆ anŭn krư̆ hơtŭt hĭ ta dơ̆ng, ta klĕ mơ̆ng anŭn kiăng nao mŭt pơ ñu dơ̆ng. Anŭn ta lĕ ƀu găl ta, ta ƀu kiăng ta. Ta hăng ñu hơnai lĕ jing kẻ thù yơh. Ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta, ta hơnai đối với người Tây Nguyên hiện tại bây giờ với Đảng Cộng sản Việt Nam thành kẻ thù. Djơ̆ mơ̆n ayŏng ah, kâo pơpah yơh, hlak tơ anai, ơi gră Ơi Adai ñu brơi. Gră Ơi Adai ñu brơi, ñu krao brơi ñu. Tơdah ñu krao brơi gah Cộng sản Việt Nam ñu ngă ăk kơ ta, ta sui gah ta dơr brơi lŏn čar ta pô. Djơ̆ yơh. Ñu ngă anŭn, Ơi Adai krao brơi anŭn mơ̆ng pran jua ñu anŭn. Ñu hiăp mơ̆n, samơ̆ ñu pran jua ñu ngă tui ôh. Yuan, ñu dŏ chống đối dih. Taih pơ̆n, mơ̆n ană grê ta djai yơh dŭm pô kơ mơnuih mơ̆ng sang krư̆ ñu. Jŏng djai pơ sang yơh dŭm tuh kơ mơnuih, jŏng ƀing čuă rơ̆k mơta dih dơ̆ng. Yơh dŭm tuh kơ mơnuih. Hiư̆m ta thâo tŏ dơ̆ng, ta anŭn, bye bye. Djơ̆ laih. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai ta tŭ mă bruă hơnai wơ̆t ayŏng adơi met wa ta dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t ană, wơ̆t ta plơi pla ta dŏ anih lŏn čar tơngư, wơ̆t ta dŏ anih tơ̆ng krah anai lĕ. Ta ƀu kiăng tah kơ tơlơi ñu iâu. Tơlơi ŭn du hăng tơlơi ñu iâu kơ tơlơi tơ tĭ anai. Anŭn ta dŏ mă bruă hiư̆m pă ră anai, kơ ană ƀôn sang brơi ñu ƀuh hlơi ƀing ngă tŭ ngă asâo Yuan hơnai. Brơi ñu thâo mưn. Hơnai đa lu ñu mưč kơ ta. Ñu mưč kơ ta lĕ yua đuaĭ pơ Mi djai, yua đuaĭ pơ Thái djai, tơlơi djai abih bang djai sa đôč. Ñu lĕ kơ ta ñu hiư̆m pă ñu lĕ, chống phá đảng ñu lĕ. Bán nước hại dân ñu lĕ kơ ta, ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ ñu lĕ bán nước hại dân, anai ñu ta lăng mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ƀuh yơh hă, ƀuh hră ta ký, ký ta sĭ kơ Trung Quốc hă. Ƀuh ană ƀôn sang ta ký ană krư̆ ană črê pê ta ƀuh, Yuan anai soh ký ană krư̆ ta lah. Ta lĕ jing người dân bản địa ta mơnuih ta ƀu kiăng tơlơi drŏng sah ôh, ta hơdip kuah tlam mông ăk ta anai yơh. Samơ̆ truh ñu trŭn ră anai hiư̆m pă. Hơdrơi mơnŭ sĭ mơ̆, hơdrơi kơtŏp sĭ mơ̆, sĭ pơpih yơh. Ih ƀuh mơ̆. Hơdip hăng Yuan rin abih, ih ƀuh đưm đă ră hlâo dih čroh noh ia čư̆ čan ta hiư̆m pă. Ta dŏ ƀơi pơtâo hrŏng pơtâo, dŏ ƀơi čư̆ hrŏng čư̆. Dŏ ƀơi čroh hrŏng čroh, nao ƀơi ia hrŏng akan. Samơ̆ Yuan trŭn hiư̆m pă. Ñu dŏ ƀơi pơtâo, ñu ƀơ̆ng pơtâo mơ̆, sĭ pơtâo mơ̆. Dŏ ƀơi čuah, ñu ƀơ̆ng čuah, sĭ čuah mơ̆. Ñu dŏ ƀơi kyâo, ñu sĭ kyâo mơ̆. Ñu dŏ ƀơi čroh, ñu sĭ čroh mơ̆. Hiư̆m sĭ čroh, ñu đập thủy lợi. Či ană ƀôn sang đa lŏn, tlưh pih lŏn la, yua anŭn ană ƀôn sang ta hơnai anŭn. Tui kâo pô, lu mơnuih kơ ta ƀu kiăng ta. Yua anŭn tui ih mĭn hơnai dơ̆ng kâo tơña ih ƀiă dih. Tui kring ih, ană ƀôn sang ih kah kring ih anŭn lĕ, ană ñu hiư̆m pă hăng Yuan ñu mơak mơ̆. Dah arăng lĕ čơ̆, ih kiăng dŏ hăng Yuan dơ̆ng mơ̆. Ƀôdah hiư̆m pă ih ƀu kiăng dŏ hăng Yuan, tui ih ƀuh lăng hiư̆m pă tơlơi mĭn ñu kiăng. Kâo tơña kơ ih sơteo kơ kâo lĕ kơ ta lĕ. Kâo hiăp lĕ anŭn ih lĕ anai, jing ta kâo tơña ih, dah kring ih hiư̆m pă anai. Huă nao kơ sŏ sa, huă kĭ hla ar čih ôh. Kĭ hla ar čih, kĭ đi hlâo ih kơ nuč ñu. Čuh pŏk, pluh pŏk. Thâo ƀuh čư. Gah kring ih hmâo hmâo anŭn. Kring mơi hmâo mơ̆. Ñu ngă anŭn lĕ ñu yua kĭ yơ̆ trăng anŭn. Kĭ yơ̆ trăng. Kĭ ih, kĭ čư yơ̆ trăng ih lĕ. Kĭ tơ lĕ, kĭ tơ anŭn ñang yua ñu, anŭn ñu ngă. Ñu lĕ yŭng tan. Tơ ñu čih mă tơ ñu hiăp, ñu hiăp, ñu lĕ ta chống đối ñu. Tơ tŏk kĕt djŏp ta ră klai, ñu mă lý do yang ñu kĭ mơ̆ mă ta. Anŭn. Ñu ngă gah mĭn. Anŭn kơ čang gah kơ ih hmâo mă anŭn. Kring mơi hmâo mơ̆, ƀu hmâo, djơ̆ sa boh kring ih ôh. Djŏp mơnuih lŏn čar tơpơngư ta ñu ngă ta ƀu thâo pô hiư̆m pă. Ih ƀuh kring ta ƀôn sang ta. Kơnơ̆ng nao pơ să, pơ să đôč, đa nao ur krao, đa nao pơ hma đôč, nao djru arăng čem brơi, brơi đôč, nao krư̆ đôč 7 thŭn, 10 thŭn. Nao sang krư̆ ta hmâo tơlơi soh khŏm hmâo mơ̆. Ƀu ƀuh lĕ khŏm ƀuh kơ taih lah. Tơlơi kâo hiư̆m pă mơi ih thâo mơ̆ răm, ta kơ răm pih. Leh tui ih, ih pô ih thâo mơ̆ kơdŏng teng pih. Ơi wiă ih yu kơ hiư̆m pă, ơ djai đôč. Ơ djai mơ̆ kơ. Ƀu yơh. Krư̆ hrŏm ƀing mơi lah. Ih năng nao pơpă ih nao, ră nao mĕt ƀu nao taih tŭl kơ ta lĕ ñu ƀuh ih lĕ mrô hĭ kơ ta ñu. Ta ƀuh pih kơ ta dil lĕ. Lĕ mrô hĭ, čang lĕ mrô hĭ. Hŭt ni ñu tơ sang anŏ ñu nao lĕ ba ñu tơ lĕ. Yua anŭn anai Đảng Cộng sản Việt Nam hlơi ră mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu hmâo tŭ jum kăn ak ñu mơ̆, tơdah ñu thâo plih tui lĕ ƀuh mơ̆. Ñu thâo luă gŭ, thâo khăp pap kơ ta, djru kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip tam ak ñu. Anŭn anai mơi dŏ, Yuan pia dŏ thảo luận mơ̆, pơhiăp Yuan ruai hŏ. Thảo luận với bình luận kơ tơlơi dŏ ung Yuan, dŏ mơ̆ Yuan, hiư̆m pă ñu čơrơi đơi. Anŭn kâo kiăng tơña ih dơ̆ng. Pơ kring ih hmâo mơ̆ dŏ Yuan hă? Kring kâo tơ hmâo mơnuih dŏ Yuan mơ̆n. Sa dua kâo tơ hiăp bit, lĕ hăng anai, hăng anai. Đaŏ abih bang tơlơi đaŏ anai. Đaŏ tŏ, đaŏ tŏ, đaŏ tŏ, Thượng Tùy tŏ, anŏ Công giáo tŏ, djŏp đaŏ. Hrup tơlơi grê ta mŭt hrŏm hăng ñu anai. Hrup tơlơi grê ta yơh. Grê ta yơh, hrup tơlơi ta mă đaŏ Tin Lành Việt Nam tŏ, mă đaŏ Công giáo tŏ, abih bang tơlơi đaŏ anai, tơlơi anŭn anai. Dŏ pô pô, anai grê ta tŏ nŏng pô pô lŏn anai. Anŭn. Sa, tơ nŏng pô pô lŏn anai dua tơ̆ng, tơlơi anai, tui kơ gah kring Mi anai, tơlơi păn yă anai, ta tơlơi anai, čang anai. Tui kơ dua čô, klâo čô, rơma čô, anai brơi ta. Čang kơ anai, kơ anai, ñu lĕ amăng sang anŭn anai. Anŭn anai. Pơ tơdah ñu lĕ ngă tơ anŭn pơ ñu yap, kơ yua hơget ñu yap ta dân tộc thiểu số lĕ. Sa. Ñu yua kơ ta thiểu số, chính thức tơ ñu, ñu tơ hmâo lŏn ala ta jing người dân bản địa ta ƀu djơ̆ mơnuih thiểu số ta. Ta hmâo mơnuih lŏn ala sang anŏ plơi pla ta pô. Ñu mơnuih di cư mơ̆ pơkŏn ƀing ñu thiểu số. Yua anŭn ñu chiếm hă anai vùng Tây Nguyên hă anai, ih ƀuh ñu, ñu yua Tây Nguyên anŭn tơlơi màu mỡ của Tây Nguyên. Tơlơi pơdrŏng sah đĭ piar. Yua anŭn anai ră anai arăng tŭ mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp, arăng či yua ƀing tơpul ñu anai lĕ kiăng kơñăm mơ̆ng thŭn anai ta sem lăng hŏ. Tui arăng kơñăm thŭn anai lĕ abih bang brơi đảng anai sa. Ñu phưi kơ lŏn čar tơpơngư. Dua, ñu hmâo đa đảng đa nguyên. Đa đảng đa nguyên anai thâo hlơi blah kơ ñu, Yuan ñu pô blah. Anŭn anai Yuan ñu pô hă anai ñu lôi kéo ană ƀôn sang ñu, chương trình tơ ñu ngă hă anai lĕ chiến lược kơ ñu, ñu mă ană ƀôn sang ta Hội Thánh Tin Lành Việt Nam Việt Nam. Mŭt đaŏ abih kơ ñu yơh. Ƀing anŭn tăm yơh yua bia đỡ đạn. Chính quyền quốc tế, kah quốc tế anŭn. Bia đỡ đạn. Ñu lĕ ƀuh mơi đoàn kết laih, đoàn tụ laih, mơi ƀuh hmâo pơkah phung ôh ñu lĕ. Anŭn, tơlơi ñu kiăng ngă mơ̆ng anai pơ anăp. Samơ̆ ta kơsem lăng anŭn ayŏng adơi ta hlơi mŭt kơ tơpul Yuan. Khŏm ñu pơdơi. Laih dơ̆ng ta ngă bruă kơ Yuan ôh, ta ngă bruă ană ƀôn sang ta yôm. Yua bruă anai ƀu thâo hlăp ôh, ƀu thâo ngơr ôh, ƀu djơ̆ plư ôh. Ơi yă đưm đă ră hlâo ƀu djơ̆ djai đuaĭ đač ôh, djai ñu hmâo nua lĕ, tơdah ta đuaĭ pơ anai ƀu djơ̆ đuaĭ đôč. Ta đuaĭ lĕ kơ arăng kơ bruă ră anai. Anŭn bơni, bơni ih lu dơi anai, lăm 7 mông laih, hmâo 10 mơnit, hmâo mơnit tơ̆ng tơlơi rơlê, ruă ruai lu biă hŏ. Bơni.